Merabañız, ürmetli teleseyirciler! Millet telekanalınıñ efirinde Yedi kün informatsion talil programması diqqatıñızğa avale etile. Studiyada men, Fadime Seytmamut çalışam. İnformatsion aftanı bizim programmamız yekünley. Olıp keçken ve halqımıznen bağlı olğan vaqialarnı şimdi tekrar köz ögüñizden keçirecemiz. Studiyamıznıñ musafiri, Qırım musulmanlar müftisiniñ muavini Ayder İsmailov olacaq. Şimdi ise aftanıñ esas adiselerine keçemiz. Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin akimiyet reisi Dmitriy Medvedev ile iş körüşüvni keçirdi. Olar 2017 senege ve 2018, 2019 senelerge federal bücet leyhası üzerinde Nazirler Kabinetiniñ işiniñ neticelerini muzakere ettiler. Dmitriy Medvedev üç yıllıq bücet leyhası üzerindeki iş yekünlengeni aqta ve vesiqa bu afta Devlet Dumasınıñ baqıluvına kirsetilecegi aqta esabat berdi. Vladimir Putin akimiyetni mebuslar ile bücet boyunca diqqatlı çalışmağa çağırdı. И думаю, что люди даже далекие от бюджетного процесса видят и понимают уже, насколько эта работа была сложной в сегодняшних условиях, но она завершается. На, на что мы выходим, на какие параметры? Бюджет основан на предположении о цене на нефть в 40 долларов за баррель, хотя объективно она сейчас выше, но тем не менее мы сознательно закладываем более низкую цену, чтобы исполнить все социальные обязательства. Это первое. Второе. Ни одно социальное обязательство не вычеркнуто, не уменьшено. Наоборот, в ряде случаев мы даже пошли на определенную индексацию. Yaltada olıp keçken Forum deystviy Krım Umumrusiye halq frontunıñ regionara forumı yekünlendi. Tedbirde Rusiye Federatsiyasınıñ prezidenti Vladimir Putin iştirak etti. Forum devamında qırımtatar cemaatçısı İbraim Şirin prezidentni kelecek sene mayıs ayında milliy Hıdırlez bayramına davet etti. Vladimir Putinniñ cevabı nasıl olğanı aqta nevbetteki levhamızdan bilirsiñiz. Tedbirniñ esas mevzuları arasında energetika ve gaz ile temin etilüv, turistik saanıñ inkişafı, tasil ve mesken-kommunal hocalıq saalarında keyfiyet yükseltilüvi, ekologiya meseleleri, medeniy miras obyektleriniñ saqlanıluvı oldı. Oñ vekilleri ile körüşüvde devlet başı Qırım Rusiyege güzel sürat ile qoşulğanını, em de Qırım memleketiniñ medeniy mirasında inci olğanını ayrıca qayd etti. Forum devamında muzakerelerniñ iştirakçisi qırımtatar cemaatçısı İbraim Şirin prezidentni kelecek sene mayıs ayında keçirilecek milliy Hıdırlez bayramına davet etti. Говорили о строительстве соборной мечети более двадцати лет. С возвращением России началась стройка. И я вижу, что строительство закончится в сроки, и верю в это. Выдаются земли под строительство индивидуального жилья, выкупаются квартиры для семей, которые не один год стояли в очереди. Печатаются и, и издаются такие газеты и журналы, которые сберегли традиции и язык крымско-татарского народа, такие как Йылдыз, Хрым, Яна Дунья. У нас теперь есть свой национальный телеканал «Милет», название которого переводится «Народ». И самое приятное для меня и важное, что у нас теперь издаются книги на крымско-татарском языке. Начиная от э, учебников для школ и заканчивая книгами для, по истории. Почему важно? Потому что у меня 7 месяцев назад родилась дочь. Я теперь понимаю, что... Спасибо. И я понимаю теперь, что моя дочь пойдет в школу и будет учить не только русский государственный и английский как зарубежный, но и государственный крымско-татарский, потому что в Крыму теперь три государственных языка. Хочу вас поблагодарить и сказать большое вам спасибо за э, указ о реабилитации коренных народов Крыма. Это очень важно, особенно для крымских татар. Мы 70 лет этого ждали, и тяжело даже сдержаться, чтобы не заплакать, потому что это надо прочувствовать. Э, у нас все изменилось, и богатство жизни, и взгляды меняются. Хотел бы сказать, что у нас есть такой праздник, как Хыдырлез. Это наш национальный праздник, есть он только у крымских татар. И, воспользуясь случаем, хочу вас пригласить на Хыдырлез в следующем году в мае месяце. И все крымские татары были бы рады вас видеть. Vladimir Putin davet etkeni içün minnetdarlıq bildirdi ve qayd etti ki, sürgünlik vaqtında zarar körgen halqlarğa federal bücetten on milliard ruble ayırıla. Если вы в России в любом месте, абсолютно в любом месте скажете, что сегодня Сабантуй, все поймут, что праздник. Хыдырлез пока так широко неизвестен, но надеюсь, что и это тоже будет достоянием тоже культуры. Всех народов России за приглашение. Спасибо большое. И я действительно очень надеюсь на то, что все решения, которые были приняты, они не останутся на бумаге, а будут реализовываться. Вот эта реабилитация, о которой вы сейчас сказали, это очень важная морально-политическая составляющая, составляющая на нашей работы. Но этого хочу подчеркнуть, недостаточно. Мы должны обязательно будем проводить мероприятия, связанные с социально-экономическими вопросами реабилитации. Мы выделили деньги, 10 миллиардов, на реабилитацию тех, которые проживают в Крыму. Мы, мы готовы и дальше выделять средства, ресурсы на тех, кто будет приезжать или хотел бы приехать. Bütünley muzakerelerde iştirak etmek içün tahminen 350 adam davet etildi, şu cümleden Qırımnıñ ve Aqyarnıñ faal grajdanları, ekspertler, çeşit zenaat toplulıqlarınıñ vekilleri, ekimler, ocalar, köy hocalıq hadimleri, alimler, iş adamları. Forum deystviy Krım adlı tedbir Yaltada bu 2016 senege planlaştırılğan Umumrusiye halq frontı ile keçirilgen regionara forumlarnıñ üçüncisidir. Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov Rusiye Federatsiyasında Qırımdan çıqqan Devlet Dumasınıñ mebusları Mihail Şeremet, Ruslan Balbek, Andrey Kozenko, Konstantin Baharev, Svetlana Savçenko ile iş körüşüvni keçirdi. Körüşüvde Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reisi Vladimir Konstantinov de bulundı. Toplaşuv devamında Qırım yolbaşçısı qayd etti ki, Qırımdan seçilgen Devlet Duma mebusları öz işinen qırımlılarnıñ saylavlarını aqlamaq kerekler. Вопросы вы все сами знаете, которые стоят у нас на повестке дня. На сегодняшний день в Государственной Думе на рассмотрении около 8 законопроектов находится, которые были поданы до начала избирательной кампании. На вас будет обязанность каждому в своих комитетах, соответственно, проконтролировать прохождение этих проектов, выступить в случае необходимости, внести вопросы на рассмотрение фракции. От вас, в том числе, мы ожидаем работы в поле здесь, это в том числе в те дни, когда вы работаете э, непосредственно в регионе, это одна неделя в месяц получается как минимум. То есть задача одна – мониторить проблематику среди граждан, то есть как бы совместно с нами дальше вырабатывать пути решения, те, которые требуют на федеральном уровне, на федеральном, те, которые требуют усилий от республиканских, от муниципальных органов власти, соответственно, вы даете справку нам и мне и Владимиру Андреевичу, и мы, соответственно, запускаем процесс реализации э, этих решений уже на местном уровне, на республиканском. Bu afta başlanğanından soñ Rusiye Federatsiyası Devlet Duma deputatları Natalya Poklonskaya ve Ruslan Balbek Aqmescitte grajdanlarnı qabul etip başladılar. Körüşüvde Qırım sakinleriniñ eñ aktual ve pıtraqlı meselelerini muzakere ettiler. Anda bizim mühbirimiz Alime Kaybullayeva bulundı. Milletler işleri boyunca komitetniñ reis muavini Ruslan Balbek grajdanlar qabul etilüvi devamında Devlet Dumada becerilecek işler planları aqqında tarif etti. Bugünki körüşüvde yarımadanıñ sakinleri epsi seslendirilgen sual ve problemalarnı mebus öz nezaretine aldı. Olarnı o Devlet Duması seviyesinde çezecek. Что касается справок о реабилитации, мною внесен проект закона, законопроектный план на осеннюю сессию. Вот, и речь идет о внесении изменений в закон о реабилитации жертв политических репрессий, которые позволят э, упростить э, получение э, справок о реабилитации и сократить вот до законодательной нормы, предписанной в федеральном законе, до трех месяцев. Значит, второй вопрос – это о статусе иностранных граждан. Я также участвовал совместно с ФМС в разработке изменений в данный федеральный закон. В двух чтениях в Федеральном комитете по государственному строительству уже вопрос был рассмотрен. Также я его актуализировал уже с председателем профильного комитета, с Павлом Владимировичем Крашенниковым. Поэтому буду стараться, чтобы вот также в плане осенней сессии мы этот вопрос решили. Grajdanlar çeşit suallernen muracaat ettiler. Esasen olarnı reabiliştirüv spravkalarınıñ alınuvı, grajdanlıq ve topraq meseleleri meraqlandırdı. Flüra Bekirova Ruslan Balbekniñ qabulına reabiliştirüv vesiqasınıñ alınuvını tezleştirmek ve mesken ev şartlarını eyleştirmek ricasınen muracaat etti. Deset let живу на kvartire, doç invalid tretьей gruppı s detstva i dvoye vnuçat, sın, rabotı net. Oçen obnadejili menya, prosto spravoçku mı ne mogli poluçit, ona gotovaya, no ço-to ne dayut, çerez mesяц skazali, seyças obeşçali uskorit, ya nadeyüs, çto çem-to mne pomogut, hotya bı na oçeredь ili zemlю, ya ne znayu. Ruslan İsmailoviç skazal, çto lgotı yest. И даже завтра меня уже пригласили пойти, начинают продвижение и сказали, что ускорят справочку. Roza Ahmedova ailesi ile Özbekistandan Qırımğa 2014 senesi qaytqan edi. Amma bugünki künge qadar bir aile azası yaşamaq içün vesiqalar alıp olamay. Tek reabiliştirüv aqta vesiqa alındı. Yardım almaq ümütinen o Ruslan Balbekke muracaat etti. Bugünki künge qoranta Yalta şeerinde kirağa alınğan kvartirada yaşay. Надеемся, что нам помогут здесь как-то легализоваться, получить вид на жительство, ну и в дальнейшем, конечно, гражданство. Легко очень получили справку о реабилитации, буквально за неделю. Большое спасибо, вот, кто этим занимается. Но ФМС, вот, чтобы здесь как-то легализоваться, получить вид на жительство, вот это вопрос номер один. Böyle qabulnı bugün em de Habarcılıqqa qarşı komitetniñ reisi, mebuslarnıñ kelirini nezaret etken komissiyanıñ yolbaşçısı Natalya Poklonskaya keçirdi. Oña Qırım sakinleri habarcılıq, yalancılıq meseleleri boyunca ve mahkeme qararlarınen em de uquq qorçalayıcı organlarnıñ işinen razı olmağan grajdanlar muracaat ettiler. Жалобы совершенно разные. Вот как в прокуратуру поступали по разным вопросам. Это и бытовые вопросы, и вопросы, которые связаны с непониманием правоохранительной системы, с несогласием принятых решений. Совершенно разные. Это вопросы в том числе и с непониманием судебных решений, которые выносятся в интересах того либо иного субъекта той или иной стороны. Вот сегодня тоже были жалобы на наш суд, Крымский суд, Верховный. Ну, женщина приводила такие доводы, довольно-таки веские и убедительные. Она показывала все документы, но, однако, в судебном заседании ей даже не дали возможность показать эти документы. Grajdanlar qabul etilüvi ketişatında mebuslar qayd ettiler ki, böyle tedbirler er afta keçirilecek. Böyleliknen Qırım sakinleri ile bağ tutulacaq ve olarnıñ meseleleri parlament seviyesinde çezilecek. Alime Kaybulayeva, Dmitriy Nizavoy, Millet içün. Bu afta faal sürette Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ deputatı Ruslan Balbek yarımadamızda Qırım ealisi içün müim olğan toplaşuvlarnı ötkerdi. Bu sefer Ruslan Balbek halqımıznıñ ziyalıları ile körüşti. Tedbir Qırım müendislik pedagogika universitetinde olıp keçti. Onıñ ketişatında qırımtatarlarnen bağlı aktual meseleler baqıp çıqıldı. Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Fevzi Yakubov ziyalılarğa hayırlav sözleri ile Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbekni taqdim etti. Первый крымский татарин через 100 лет депутат Государственной Думы России. Давайте мы его сначала поздравим аплодисментами, а потом музыкой. Körüşüv devamında Fevzi Yakubov qayd etti ki, universitet Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek tarafından bayağı yardım köre. Aliy oquv yurtınıñ inkişafına 332 million ruble ayırıldı. Bundan da ğayrı, yaşlarnıñ polietnik medeniyet merkeziniñ qurucılıq işleri başlandı. Bu merkez universitetni ğurur ile taqdim etmege yardımcı olur. Пройдет еще года два-три, и наш университет будет достойным университетом в университетском ряду России, а может быть и мира. Мы будем себя чувствовать нормальными, достойными гражданами России. Несколько раз говорю, нет страны самостоятельной, у кого не бывает университета. Нет выжившего народа, у которого нет своего университета. И Руслан Исмаилович сегодня для нас сделал вот это огромное дело. Tedbirde bulunğanlarnıñ episi mebusqa sualler bere bildi. Qonuşuv subet, yani sual-cevap şeklinde olıp keçti. Eñ aktual sualler arasında dört prezidentniñ mektebi, toponimika qaytarıluvı, reabilitirlenüv vesiqalar alınuvınıñ tezleştirüvi, qırımtatar tiliniñ inkişafı ve saqlanıluvı ve Qırımtatar tarihiy-medeniy asabalıq müzeyine bina berilmesi oldı. Решение о переименовании Карасу, Белогорска в Карасу-Базар, я уверяю вас, Белогорск и другие десятки городов против не будут. А мы вернем Карасу-Базар. Когда сверху придет сюда, все возьмут под козырек. Я готов вам и историческую справку написать, и все. Но надо просто делать. Сегодня вы порадовали нас информацией о том, что школа, которая строилась, школа четырех президентов, она все-таки будет передана на баланс нашего университета и будет иметь статус школы с крымско-татарским языком обучения. Мы очень надеемся на позитивное, на положительное решение этого вопроса. Rusiye Federatsiya Devlet Dumasınıñ deputatı Ruslan Balbek Devlet Dumada alıp barğan işi aqqında tarif etti. Olar arasında reabilitirlenüv vesiqalar aluvınıñ tezleştirüvi ve şu sistemanıñ keñleştirüvi, yani bu leyha tek reabilitirlengenlerge degil de, em olarnıñ torunlarına yetişkeni, sürgünlik yerlerinden qaytıp kelgen vatandaşlarımızğa grajdanlıqnı qolaylaştırılğan nizam boyunca alması oldı. Bundan da ğayrı, o qayd etti ki, yuqarıda seslendirilgen meselelerniñ çezilüv boyunca onıñ tarafından qanun leyhalar azırlana. Был инициатором такой вот площадки, которая позволит нам не допустить вот таких вот перекосов, которые связаны с тем, что какие-то следственные мероприятия или определенные профилактические воспринимаются как враждебные по отношению к целому народу или какой-то там группе населения. Чтобы вот этого не было, чтобы для населения полуострова, чтобы для крымчан, для крымских татар все действия власти были понятными, вот создана такая рабочая группа. Öz çıqışında o Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Fevzi Yakubov ve Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev qırımtatar halqınıñ birligi ve kelecegi içün büyük iş alıp barğanlarını belgiledi. Большие надежды у крымско-татарского народа, в целом у всех крымчан, которые направлены как общественный запрос к представителям научной среды. Поэтому считаю, что сегодня прошла такая вот живая, продуктивная дискуссия. Были обозначены вопросы, которые важны. Будем работать. Было обозначено и пришли к общему мнению, что работа коллективная приносит гораздо больше плодов и быстрее придем как бы к результату. Я считаю, что все эти посылы направлены в первую очередь на то, чтобы сохранить идентичность крымских татар, определить достойное место среди всех народов. Вот, и уверен, за наукой как раз-таки мы быстрее придем вот к тем результатам, которые как, так, ну, так долго шли. Körüşüv neticesinde ziyalılar mebusnı universitetniñ vasiyet terkibine kirsettiler. Qayd etmeli ki, bu kibi körüşüvler er aynıñ üçünci aftası ötkerilecek. Fadime Seytmamut, Safiye Şukurova, Damir Yakubov, Millet içün. Qırım sakinleri topraq damartalarını almağa devam eteler. Bu afta Qırım Cumhuriyet Milletlerara munasebetleri ve sürgün olunğan grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetinde topraq ayırıluvına vesiqalar berildi. Doquz yüzden ziyade insan Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde topraq saipleri oldılar. Tafsilâtlar levhamızda. Sabadan Qırım Cumhuriyet Milletlerara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ binasınıñ yanında uzun nevbet tizildi. Qırımnıñ çeşit regionlarından kelgen insanlar mında çoq beklenilgen topraqqa vesiqalar almağa yetip keldiler. Bugün doquz yüzden ziyade insan Aqmescit rayonınıñ Saraylı Qıyat köyünde topraq saipleri oldılar. Qırım Cumhuriyetiniñ Milletlerara munasebetler ve sürgün etilgen grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov aytqanına köre, işniñ bu sisteması devam ettirilecek. Сегодня продолжаем выдачу документов. Планируем, что порядка 900 человек, это люди из разных уголков Крыма, получат выписки на руки. Понимаем прекрасно, что создаем некоторые неудобства, очередь, но, к сожалению, и технически, и физически по-другому сделать невозможно, потому что здесь необходима работа индивидуально с каждым человеком по предъявлению удостоверения личности, дабы документ попал именно в те руки тому человеку, кто данный участок получил. Ну и в то же время хочу предупредить всех людей о том, что не нужно создавать ажиотаж. Все те граждане, которые прошли по данному распоряжению, обязательно получат свои выписки. Ну и в целом, конечно, работа по обеспечению земельными участками будет продолжаться. Для реализации поставленных задач мы работаем вместе с Министерством имущественных отношений, с Комитетом Государственного совета по земельным вопросам. Ну и, конечно же, уверен, что вот в такой слаженной работе мы все задачи, которые перед нами стоят, выполним в установленные сроки. Elmaz Gafarova Canköyden keldi. Qadınnıñ aytqanına köre, bu vesiqanı o çoq yıllar devamında beklegen edi. 10 лет стояли на очереди, на участке. Благодарна очень, что получила вот распоряжение. Теперь Allah qısmet etse, пошла стройка. Bek quvandım. Летний период начнем уже строиться. Bahtlı topraq saipleri teşekkürler bildirip, biz ile topraq abadanlaştıruvı aqta planları ile paylaştılar. Я очень благодарна и желаю, чтобы. Дальше все это двигалось на благо нашего народа. Именно, чтобы мы не мучились. И надеюсь, что я смогу построиться и жить здесь спокойно, мирно. И мои внучки прекрасные. Bu uçastkalarnı endi 2006 yıldan berli bekley edik. Allağa şükür, bugün berdiler, berdiñiz, berdiler bizge bularnı. Ana endi yavaş-yavaş qısmet etse başlarmız, imkânımız olğan qadar ev tikmege başlarmız ve özümizniñ yaşayış şaraitlerimizni biraz yahşılaştırmaya. Endi çoq sağ olsunlar, berdiler bu uçastkalarnı bizge. Hatırlatamız, evel endi 3390 vatandaşlarımız Qırım Cumhuriyet Nazirler Şurasınıñ emri boyunca Saraylı Qıyat köyünde topraq damartalarını aldılar. Olarnıñ arasında biñden ziyade grajdanlarğa kelecekte bu topraqlarnı resmiyleştirmek içün vesiqalar berilgen edi. Alime Kaybulayeva, Ali Mametov, Enver Rumşeviç, Millet içün. Oktâbrniñ 25-inde Qırım yarımadamıznıñ çeşit köşelerinde efsaneviy uçucı, Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı Amet-Han Sultannıñ hatırasını añdılar. 96 yıllığına bağışlanğan tedbirler uçucınıñ doğmuş Alupka şeerinde, Aqmescitteki Qırımtatar medeniy-tarihiy asabalıq müzeyinde, em de Qırımnıñ paytahtında yerleşken Amet-Han Sultannıñ meydanında ötkerildi. Merasimde Abdulla Acıosman bulundı. Amet-Han Sultannı añmaq içün akimiyet vekilleri, veteranlar, cemaat teşkilâtları, studentler ve adiy musafirler teşrif buyurdılar. Milletlerara munasebetleri ve sürgün olğan grajdanlar işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov bildirdi ki, bu mevzunen alâqalı tedbirler yarımadamıznıñ bütün köşelerinde keçirilecek. Bundan ğayrı, Zaur Smirnov episi bulunğanlarnı Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ adından selâmladı. Мероприятие, посвященное его 96-й годовщине, проходят э, не только в Симферополе, проходят в Ялте, в Алупке, на родине Амет-Хана. Мы знаем, что э, на Новодевичьем кладбище, где он захоронен, также сегодня собрались его сослуживцы, собрались летчики, военные, чтят память о нем. Мы знаем, что также и в Республике Дагестан сегодня вспоминают своего сына. Мы знаем, что его отец Амет-Хана Султана был родом из одной из деревень нашей братской республики. Поэтому я сегодня хочу от имени главы республики Крым Сергея Валерьевича Аксенова, от имени Совета министров Крыма поздравить всех с замечательным праздником, с днем, со дня рождения нашего великого земляка, дважды Героя Советского Союза Амет-Хана Султана. Э, большое вам спасибо, что сегодня вы присутствуете на этом мероприятии. Это человек, которого была непростая судьба, непростая жизнь. Аметхан Султан, он сегодня 96 лет исполняет. Это сын, сегодня сказали, это сын крымско-татарского народа, сын дагестанского народа. В честь него сделаны фильмы, в честь него названы школы, в честь него э, очень много мероприятий спортивных, разных мероприятий проводится в Крыму и в Дагестане. Merasimde Dağıstan Cumhuriyetinden kelgen musafirler de bar ediler. Ashab Alibekov tedbirde iştirak etmek içün mahsus Dağıstandan keldi. Onıñ aytqanına köre, Amet-Han Sultan Dağıstan halqına pek yaqındır ve o olarnıñ ğururıdır. Как известно, его мать являлась крымской татаркой, а отец является по национальности лакцем, это одним из представителей дагестанской народности. И мы тоже чтим его память и очень гордимся тем, что он является также и нашим сыном. Tedbirde bulunğan Teşebbüs cemiyet teşkilâtınıñ reberi Kamil Ametov bizim televizion taqımımızğa Amet-Han Sultannıñ ayatından meraqlı bir vaqianı tarif etti. Когда Аметхану Султану в руки попала газета «Красный Крым» за 24 января 1944 года, где было сказано, что уничтожена деревня Улус-Сала и сожжена, он сел на свой боевой самолет, вылетел и начал мстить немецко-фашистским оккупантам. И совершил боевые полеты, где начал истреблять. Это подняло его боевой дух. Eminliknen aytmaq mümkün, Amet-Han Sultan kibi qaramanlar halqımıznıñ yüreginde daima yaşaycaq. Bu endi tarihtır. Tarih unutılmamaq kerek. Eger de tarih unutılsa, halq ğayıp olur. Ты ведь символ земли своей, Амет-Хан, будешь жить ты в душе моей, Амет-Хан. И пока я живу, и пока я дышу, я тебя никогда не предам. Abdulla Acıosman, Asan Zivadinov, Millet içün. Aqmescitte halq diplomatiyası añlaşmalarnıñ inkişafı mevzusını muzakere ettiler. Matbuat konferentsiya videokopür şeklinde olıp keçti. Anda Qırımğa kelgen nemse siyasetçileri, cemaat erbapları ve biznesmenler bulundılar. Olar ziyaretniñ maqsadı, körüşüvniñ programması ve öz teessuratları aqta tarif ettiler. Tafsilâtlıca bizim levhamızda. Endi dört kün devamında Qırımda nemse siyasetçileri, iş adamları ve cemaat erbapları ziyaret ile bulunalar. Grajdanam Yevropa istina Krımi serlevalı halqlar diplomatiya leyhası çerçivesinde Almaniya vekilleri bazı şeer ve rayonlarnı ziyaret ettiler. Em de Qırım parlamentiniñ başı Vladimir Konstantinov ve Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek ile körüştiler. Bugün matbuat konferentsiyada Osnabrük regionınıñ mebusı Andreas Maurer qayd etti ki, ziyaret devamında eyyet Qırım ealisinen, ayrı alda qırımtatar halqlarınıñ vekilleri ile subet etti. Ot pervogo litsa predstaviteley krımskih tatar, kotorıy izbran deputatom v Gosudarstvennuyu Dumu, on nam osvetil i çlenam našey delegatsii osvetil situatsiyu. Vı znayete, vot eta otkrıtaya, otkrıtaya diskussiya, prostaya takaya diskussiya, da, nam pokazıvayet, çto krımskiye tatarı jivut doma, v Krımu. Eto ya çuvstvuyu, prosto ya jelayu, ştob sredstva massovой informatsii Zapada priyezzhali süda, poseşçali takiye prazdniki, kak organizovayut nemtsı Krıma, gde jivut krımskiye tatarı, armâne, gruzinı, i obşçalis zdes, i poluçali nastoyaşçüyu informatsiyu, a potom doma pisali. Norvegiyadan iş adamı Henrik Veber jurnalistlerniñ suallerine cevap bergende qayd etti ki, Qırımğa o yarımadada olıp keçken vaqialarnı öz közünen körmek ve kelecekte işbirlik munasebetlerini tizmek yollarını belgilemek içün keldi. Существует две причины, почему я поехал в Крым. Первая причина, чтобы узнать, можно будет ли здесь куда-нибудь инвестировать деньги. Я занимаюсь строительством и уже увидел несколько возможностей, чем здесь можно заниматься, но конкретных планов пока нет. Qırım Cumhuriyetiniñ Nemse regional milliy-medeniy muhtariyetiniñ reisi Yuriy Gempelniñ aytqanına köre, böyle kibi ziyaretler Qırım içün pek qıymetlidir. Хотелось бы сказать, что, наверное, важным событием для этнических немцев, в том числе и приезд творческого коллектива российских немцев из Баварии. Потому что, ну, мы сегодня придаем особое значение в рамках указа президента Российской Федерации о стратегии внутренней национальной политики связям с отечественниками за рубежом. Almaniyadan kelgen eyyet Qırımda oktâbrniñ 29 kününe qadar bulunacaq. Olar yarımadanıñ diqqatqa lâyıq yerlerini ziyaret etip, Qırım ealisi ile subet ete bilecekler. Alime Kaybulayeva, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Canköy rayonınıñ Qamacı ve Babatay köylerge Naqliye nazirliginiñ hadimleri iş ziyareti ile teşrif buyurdılar. Canköy köpüri de diqqatsız qalmadı. Hatırlatamız ki, Canköy köpürinde tamir işleri kete. Bu işlerniñ yekünlenmesi bu yılnıñ dekabr ayında beklenile. Qurucılıq ketişatı aqqında Ayşe Şulakova ikâye ete. Qırım Cumhuriyet Naqliye nazirligi ve yollar hızmetiniñ vekilleri Canköy rayonına iş ziyareti ile teşrif buyurdılar. Olar Qamacı ve Babatay köyleri arasında yerleşken köpürniñ qurucılıqnıñ ketişatı ve keyfiyetini nazarda tutmaq içün keldiler. Работы на данном объекте ведутся с соблюдением всех календарных сроков. Даже имеем мы некоторое превышение их. Qırım Cumhuriyetiniñ yollar hızmeti reisi vazifesini vaqtınca becergen İgor Kravçenkonıñ aytqanına köre, qurucılıq ketişatı yahşı kete, iç bir keder yoq. O, köpürniñ büceti 85 million ruble olğanını qoştı. Без учета сэкономленных средств, которые выйдут из экспертиз, с учетом изменения конструктива в рамках 10%, это изменилась конструкция железобетона на сталь железобетон, что ускоряет сроки производства работ, нисколько не уменьшает качество моста. Qayd etmek kerek ki, ağımdaki seneniñ avgust 18-nde Qırım Cumhuriyet araba yollar hızmeti ve Tatarstan Cumhuriyetiniñ köpürleri serlevalı aktsioner cemiyet arasında eski köpür yerine yañı köpür qurucılığı aqqında devlet añlaşması tizildi. Şimdiki zaman demirden tizilgen inşaat tiklenildi, opalubka yerleştirildi. Mostı Respubliki Tatarstana adlı teşkilâtınıñ vekili köpürniñ tehnik şaraitleri aqqında tarif etti. Пролетное строение сталезабетонное, на котором будут два тротуара, один по 0,75 метров, второй полтораметровый, габарит 10 метров. Сам пролет составляет 33 метра длиной, полная длина моста 39,2 метра. Вся протяженность. Включая мост, будет порядком 176 метров. Hatırlatamız ki, Canköy rayonınıñ Qamacı ve Babatay köyleri arasında yerleşken köpür taa bir yıl evelsi yıqılğan edi. O, Canköy şeeri etrafında yerleşken köylerni qavuştıra edi. Neticede rayon merkezinden yedi köy etraf müitten ayırılıp qaldı. Yañı köpürniñ qurucılığı başlanğan soñ yerli sakinler öz quvançını saqlap olamaylar. Olar sabırsızlıqnen leyhanıñ yekünlenmesini bekleyler. Люди радуются, люди приезжают, даже приходят сюда посмотреть на этот мост, как на экскурсию, и говорят, ну, хорошо, молодцы, ребята. Население очень довольно, очень дружелюбно к ним относится, в общем, все очень довольны. İgor Kravçenko qayd etti ki, Qırımda suniy inşaatlar boyunca işler keçirile, kelecek senegece bütün malümatlar azır olacaq. Pobednıy adlı özende yerleşken başqa qazaiy aldaki köpürniñ meselesi de köz ögüne alındı. Действия уже предприняты, даны все письменные указания в целом, чтобы осмотреть, дать оценку состояния, в каком, в каком состоянии, чтобы зарезервировать бюджетные средства, чтобы запроектировать, что с ним можно сделать, проводить какого плана аварийные работы, какой сложности, либо также перекрывать движение и также заново его делать, или сносить, новый мост сделать. То есть действия ведутся, в кратчайшие сроки уже будут результаты. Yerli sakinler aytqanına köre, qurucılıq bitken soñ olar bayram ötkerecekler. Planlarğa köre, köpür dekabrniñ beşinde ekspluatatsiyağa keçirilecek. Ayşe Şulakova, Edem İsmailov, Millet içün. Tünevin Aqmescitte Cuma caminiñ temeli, yani fundament qoyuluvınıñ tantanalı merasimi olıp keçti. Qırım akimiyetiniñ, parlamentiniñ vekilleri, em de şeer akimiyeti ve din adamları bu vaqianıñ şaatları oldılar. Toplanğanlar arasında Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev ve Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek bar ediler. Cami şeerniñ cenübiy yüksekliginde suv anbarı taraftan qurulacaq. Qurucılıq leyhağa binaen alıp barıla ve 2019-ncı sene yekünlenmesi planlaştırıla. Cuma caminiñ qurucılıq işleri devam etmekte. Aynı bu topraqta 2019 senesi diniy binanıñ tiklenüvi yekünlenecek. Bundan soñ ise epsi musulmanlar kelip, yañı camide öz ibadet ve namazlarını qılacaqlar. Bugün Qırım musulmanları içün esas obyekt qurulacaq yerde büyük quvanç. Mında Qırım akimiyet vekilleri, şeer akimiyeti ve din adamları toplandılar. Olarnıñ arasında Qırım musulmanlar müftisi acı Emirali Ablayev ve Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek. Tantanalı tedbir dua oquluvdan ve qurban çaluvdan başlandı. Soñra temelniñ qoyuluvına keçtiler. Acı Emirali Ablayev qayd etti ki, Cuma caminiñ quruluvı quvançlı vaqiadır. Böyle kibi duyğularnı olar çoqtan is etmegen ediler. Biz çoq bekledik bunı. Bugün büyük bir quvanç, büyük bir sevinçtir. Çünki bizler 30 sene böyle güzel bir quvançları körip olamadı. Amma bugün ümütimiz bar ki, bu camimiz başlanğandır ve bitecegine çoq büyük ümütimiz bar. Bizler körip olamadıqlarımızı bizim ardımızdan gelen nesillerimiz, bizim balalarımız, onlar raatlıqlarında çalışırlar, milletine hizmet eterler, dinini daa yüksek mertebede oqurlar ve oqutmaya imkânları olacağına biz çoq eminik. Cami Aqmescit şeeriniñ cenübiy yüksekliginde suv anbarınıñ etrafında yerleşe. Bina eki bölükten ibaret olacaq. Esas bina, 28 metralıq qubbe ve içki azbar, kolonnada ve şadirvan. Bunen beraber camide 50 metralıq yükseklikte dört minaret tiklenilecek. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek tantanalı tedbirde iştirak etkende, Cuma caminiñ quruluvı bu tarihiy adise ve o Qırımnıñ timsali olacaq, dep belgiledi. Мы знаем, что 15 лет муфтий боролся в украинский период за то, чтобы этой мечети быть. Но, к сожалению, сталкивались постоянно с всевозможными препонами, запретами. И сегодня действительно это состоялось, строительство идет, и мы видим, что слова не расходятся с делом. Будет у нас самая большая мечеть, как символ Крыма, символ того, что сегодня и власть, и общество направлены на то, чтобы повышать мораль и нравственное положение каждого человека в отдельности и общества в целом. Öz nevbetinde Qırım Cumhuriyet Devlet Şurasınıñ reis muavini Remzi İlyasov qayd etti ki, caminiñ tiklenilmesi islâm dininiñ inkişafına ve çeşit konfessiyalarnıñ muabbetligine yol açacaq. Вот эта вот мечеть как раз таки говорит о том, что в Крыму будет э, э, ислам, будет развитие ислама, будет межконфессиональное согласие. И мы сегодня видим, что. Мечеть, строительство мечети начало, началось уже капитально, фундамент заложен. Это означает, что мечети будет. Поэтому всех поздравляю, крымских татар, всех мусульман, всех жителей Республики Крым. Milletler ara munasebetleri ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ işleri boyunca devlet komitetiniñ reisi Zaur Smirnov, Qırım milletler ara ve çeşit konfessiyalar regionınıñ nümünesidir, dep qayd etti. Bu sebepten yarımadanıñ büyük imkânları bar. Заложен фундамент не только соборной мечети, которую действительно мусульмане Крыма ждали 20 лет. Сегодня заложен очередной камень, вот фундамент новой республики, которую мы все вместе, крымчане, россияне, строим во главе с нашим президентом. И мы знаем, что он сегодня является вдохновителем строительства мечети. Мы сегодня слышим слова благодарности в адрес главы республики Сергея Валерьевича Аксенова за его личный вклад тоже в эти дни. Поэтому, конечно же, уверен, что у Крыма большое будущее, как у примера межнационального и межконфессионального региона, в котором мир и благоденствие – это основа нашей жизни. Musafirler arasında Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ rektorı Fevzi Yakubov da bulundı. Öz nevbetinde o teşekkürlerini bildirdi, em de Rusiye Federatsiya tarafından yardım olğanını qayd etti. Men rica etemen, razı olmağanlarğa, keliñiz de mında bir fatiha oquñız da, ondan içün, ondan soñ göñüliñizme laf etiñiz. Mına Rossiyanıñ, mına Putinniñ Bizim milletimiz içün yapqan işi, dinimiz içün, milletimiz içün. Qurucı teşkilâtnıñ yolbaşçısı Enver Emiracıyevniñ aytqanına köre, Cuma caminiñ tiklenilmesi leyha boyunca devam ete ve 2019 senesi yekünleycek. Seyças u nas zadaça takaya, pervıye dva korpusa postroit i v dekabre pristupit k osnovnomu zdaniyu. Segodnâ na stroyke u nas 65 çelovek rabotaet, okolo dvadtsati Единиц строительной техники. Работа ведется круглосуточно. Правда, работы с механизмами мы ограничили до 11 вечера по просьбе жителей. İş ceryanını ziyaret etmek içün kelgen insanlar bugün pek quvanalar. Olar öz teşekkürlerini bildirip, diniy binanıñ qurucılığı Qırım musulmanları içün pek qıymetli olğanını qayd eteler. Allaha şükür, bugün baq, ne qadar bahtlıyıq biz, böyle camiler qurulıy bizler içün. Bizler köremasaq, bizim bala-çağalarımız körecek. Buralarda namazlar oquycaq, Allağa yavralacaq, tınçlıq-amanlıq olsun deycek. Bizim neyim, niyetimiz şu, tınçlıq-amanlıq olsun, camılar qurulsın, halqımız çoqlansın. İnşallah Alla yardımcı olsun bu işlerni yerine ketirmege. Bizim Vetanımızda bilem büyük bir cami olıp inşallah bunda evlâtlar Namaz etip, inşallah, ibadetlerini etip yaşamaqlar nasip eylesin, inşallah. Çoq şükürler sana. Alla razı olsun, sağ olun. Cuma cami dört biñgece insannı sığdıracaq. Esas binalar bu cami binası, memuriy bölük, musafirhane bölügi ve tehnik işler içün hızmet bölügi. Qurucılıq devam etilmesi içün noyabr ayında tahminen 74 million ruble para ayırılacaq. Alime Kaybullayeva, Asan Zivadinov, Millet içün. Şimdi ise, ürmetli seyirciler, musafir ile subetleşmege vaqıt keldi. Bu aftanıñ soñunda, yani muqaddes cuma künü, çoq beklenilgen Cuma caminiñ temeli, yani fundament qoyuluvınıñ tantanalı merasimi olıp keçti. Şu müim sebepten bugün biz studiyamızğa Qırım musulmanlarınıñ müfti muavinini Ayder oca İsmailovnı davet ettik. Selâm aleyküm, Ayder oca. Hoş keldiñiz Yedi kün programmamızğa. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Ayder oca, bilemiz ki, tünevin kerçekten de böyle bir tarihiy vaqia olıp keçti. Evliya Cuma caminiñ qurulmasına birinci böyle bir temelli adımlar yapıldı, yani fundament qoyuldı. Ve siz bu mezkür tedbirde bulundıñız. Sizni şu an nasıl duyğular qaplap aldı? Çünki bu iş, bu işniñ yürüşmesini milletimiz yıllarca beklegen edi. Bu kerçekten tarihiy bir vaqia oldı ve bizni qaplağan duyğular, bu ğurur duyğusı ve quvanç duyğusı, elbette ki. Çünki insan ümüt etken bir şeyni ya da çoq vaqıttan berli bekledigi bir şeyge irişkeni vaqıt, elbette ki, o quvana. Ve amma mında biz bütün millet olaraq beklegenimiz bazı real adımlar yapılmasını bekley edik, epimiz millet olaraq, ve mına şimdi olar yapıldı. Çünki topraqnıñ ayırılması, er ne qadar büyük bir vaqia olsa da, meselâ, kotlovannıñ, yani o binanıñ qurulacağı çuqurnıñ qazılması ve ilâhre, amma temel qoyulması kibik degil. Çünki temel qoyuldı demek, Ya da temelge başlanıldı demek, bu binanıñ qurulmasına başlanıldı demek ve bu köznen körülgen, muşahhas diycemiz endi, böyle köznen körülgen, qolnen tiyip baqma mülkün olğan kerçekten qurucılıq kite. Ve bu esnasqa başlamaq, elbette ki, bütün milletimiz içün bir quvançtır, men bellesem, çünki biz bunı hayal ete edik yıllar boyunca. Onıñ içün bizni qaplağan duyğular eñ üst seviyede, eñ güzel duyğular. İnşalla, milletimizge, Vatanımızğa, bütün Qırımda yaşağan insanlarğa hayırlı olacağını ümüt etemiz. O yer bir barışıqlıq, mabetlik, güzel ahlâqnıñ bir merkezi olur, dep ümüt etemiz. Ve bu başlağanımız qurucılıq, inşalla, Allah'ın izni ile eñ qısqa vaqıtte muvafaqiyetnen soñuna irişecegine inanamız. Ebet, inşallah, Yüce Rabbimiz yapqan dualarımıznı qabul etti. Ayder oca, şimdi temel qoyula. Ondan soñ böyle bir nevbette nasıl vazifeler tura, nasıl da işler yapılacaq? Men bir parça yapılğan işlerni añlatayım, Ayse. Anda üç tane bina olacaq, yani Cuma caminiñ özüniñ binası, ondan soñ Müftiyatnıñ binası ve kelgen musafirler içün böyle bir musafir binası, bir musafirhane deycekmiz onda, oña mına öyle üç tane bina olacaq. Bu bir külliye, yani bir kompleks olacaq. Demek ki, biz bu külliyeniñ qurucılığına başladıq ve şimdi biz bu administrativ korpustan başladıq. Demek ki, Cuma caminiñ kotlovanı qazıldı, bularnıñ episiniñ kotlovanı qazıldı. Anda qaya tübde, onıñ içün pek qattı yer, onıñ qazılması pek zametli bir iş. Onıñ içün qaç aydan berli bizim podrâdçik, yani qurucı firma bu işnen oğraşa edi. Ve ondan da ğayrı, bu kotlovanlar qazılğanda anda suv çıqtı, onıñ içün o suvnıñ bir yerge toplanması içün, aqıtmaq içün drenajnıy sistema da qurmağa mecbur oldıq. Oña da bayağı vaqıt ketti, bayağı paralar ayırıldı. Demek ki, o da qurucılıqnı bir parça toqtatqan dayın oldı. Yoqsa daa ertecerek başlaycaq edik. Mına şimdi, demek ki, üçünci etap endi temel atıldı. Mına şimdi Bu betonnıy poduşka deycekmiz, o şimdi yapıla. Mına, qurucılar anda gece keç saatlerge qadar bunı, demek ki, tökecekler bu betonnı, çünki o bütünley olmaq kerek, böyle toqtap, daa soñ, şimdi bir yarısını yapıp, daa soñ ekinci yarısını yapmaq mümkün degil, o böyle bütünley olmaq kerek, bir kereden tökülmek kerek, şimdi olar bunı yapalar. İleride, elbette ki, monolit olğan qısımları, demek ki, Tökülmege devam etilecek, duvarları örülecek şimdi bu korpusnıñ. Ondan soñ qalğan bu külliyege kirgen binalarnıñ qurucılığına da keçilecek, elbette ki. Yani planlar bu şekilde ve yüzge yaqın insan anda çalışacaq mına ileride. Şimdi de onlarca insan anda çalışmaqta. Onıñ içün bütün tezliknen qurucılıq devam ete. Añlaşıldı. Şübesiz er bir qırımlı içün pek meraqlı, nasıl bu cami olacaq. Yani vatandaşlarımız subetimizden evel olğan levqanı baqqandırlar. Ondan ğayrı kütleviy malümat vastalarında cami qurucılıqtan soñ nasıl olacağı aqqında da malümatlar bar. Amma bilmegenler de bar, men öyle dep tüşünem. Onıñ içün, ocam, qısqa şekilde cami nasıl olacaq, onda nasıl böyle bir, ne qadar minareler, nasıl uzunlıqta olacaqlar? Diniy idare olaraq bizlerge müim olğan halqımıznıñ iradesidir. Ve belli ki, bundan bir qaç yıl evel biz, demek ki, konkurs yapıp, bizim mimarlarımızın taqdim etken bu leyhalarnı baqıp çıqqan edik ve milletimiznen beraber bir leyha saylap alğan edik. Bu klassik, Qırımda da qullanılğan, böyle bir qaç tane cami olğan klassik osmanlı dönemine ait böyle mimariy bir stil. Endi bu saylanğan, deyik, mimariy stilden biz çetke çıqmaymız. Aynı şu cami olacaq, milletimizniñ saylağanı şekilde. Ve, elbette ki, içki dizaynler de bizim qırımtatar halqımızğa ait motivlernen bezenecek, yani o şekilde olacaq. Onıñ. Yani qararnen 2600 kişi caminiñ özüne sığacaq ve soñ içki azbarı olacaq o caminiñ, anda da 500-den ziyade insan anda da sığacaq. Böyle, demek ki, kubbeler olacaq, bütün bir kubbe, soñ yarım kubbe, çeyrek kubbe dep aytıla. Bu 30 metrge yaqın olacaq bu kubbelerniñ yüksekligi ve dört tane minare olacaq 50 metr yüksekliginde. Ondan ğayrı, işte, aytqanımday, müftiyatnıñ binası olacaq, o da qırımtatar stilinde em tış dizaynı, em iç dizaynı o şekilde olacaq ve azbarı da düzenlenecek, anda em, demek ki, raatlanmaq içün yerler olacaq, böyle terekler, ağaçlar, parkovaya zona dep aytamız, em maşinalar qoymaq içün yer olacaq, soñ çeşmeler olacaq, şadırvan dep aytamız, yani em abdest almaq içün yerler, em de bu fontan dedigimiz böyle güzel şeyler anda o azbarda olacaq. Yani ister turist olsun, yerli insan olsun, kelip qorantasınen beraber em ibadetni yapıp, em anda raatlanmağa çaresi olacaq. Maşallah, kerçekten de böyle bir er bir şaraitler yaratılacaq, inşallah. Yüce Rabbimiz bu işte yardımcı olsun. Amin. Ve bu böyle bir evliya binalarımız aqqında mevzunda laf etken vaqıt daa bir sualim bar. Bilemiz ki, sentâbr ayında Yañı quruvdan soñ qadimiy Seit-Settar camisi açıldı. Yaqın vaqıtlarda daa camiler açılacaqmı ya da böyle bir tamir işlerinden soñ camiler böyle bir işlep başlaycağı beklenilemi? Ebet, Qırımnıñ dört bir yanında camiler qurula, tamir etile ya da keñişletile. Yani Aqmescitte de, meselâ, Kamenka qasabasında yaqın vaqıtta cami keñişletildi, çünki kelgen cemaat çoqluğından o eski camige sığmaz oldı. Ondan soñ, mına şimdi Qarasuvbazar rayonı Sinikamenka köyünde mına caminiñ minareti biteyata, caminiñ özü quruldı. Siz aytqanıñız dayın, Seysettar camisiniñ açılışında ep beraber bulundıq. Anda da külliye şeklinde yapıldı, qısmet olsa, anda 80 balağa oquycaq bir bina bar, yataqhane bar, yemekhanesi bar, sınıfları bar ve ilâhre, anda bir İslam institutı olacağına biz Ümüt etemiz, bunıñ içün çalışamız. Demek istedigim şey şudır ki, biz bu Vatanımızda bir kerpiç qoysaq, bir terek oturtsaq, bu bizler içün ve bizden soñ kelecek nesiller içün. Diniy idare olaraq bizim qayğımız budır, bizim yapmaq istedigimiz şey budır, Vatanımıznı abadanlaştırmaq. Onıñ içün İnsanlarda, bilmem, göñül qırıqlığı ola bilir, bir bazı menfiy duyğular ola bilir, amma olar Vatanımızda milletimiz içün, halqımız içün faydalı işler yapmağa mania teşkil etmemek kerek. Biz şu künde, şu şaraitte elimizde olğan fırsatlarnı qullanmaq kerekmiz, çünki mına insannıñ eline Allahu Teala belli bir şanslar, belli bir fırsatlar yollay. Ondan soñ Allahu Tealadan biz yardım isteymiz, amma Allahu Teala bizlerge der ki, Ya saña şu fırsat yollağan edim, sen onı qullandıñmı, ondan faydalandıñmı? Yoq, işte bu menim yardımım edi. Onıñ içün bu fırsatlarnı Allah'ın yardımı olaraq bilmek kerek. O şekilde Aytqanımdayın, inkişaf bar, qurucılıq da devam ete, halqımız camilerge daa ziyade kelmege de başlandı. Mına şimdi hatırlayım, bu yıl mına Or Qapı merkez camisini açtıq. Ondan soñ Aqmeçet, Aqmeçit, daa doğrusı, Çernomorsk qasabasınıñ merkeziy camisi de şu anda qurula. Mına menim şimdi aqlıma kelgen mına beş-altı camini aytıp berdim. Onıñ içün halqımız birlik olmaq kerek. Duşmanlıqqa alıp baracaq bütün söz, areket ve davranışlarnı çetke taşlamaq kerek. Qırımnıñ tışından olğan er angi bir aqıl ögretüv, fikir berüvler ve ilâhre, onlar anda qaldırmaq kerek. Yani şu yahşı, bu yaman, bundan vazgeçmek kerek. Biz beraberlikte nasıl halqımızğa faydalı şeyler yapıp olurmız, nasıl faydalı leyhalar ömürge keçirebilirmiz, bunı laf eteyik. Yoqsa, bunıñ yahşılığın, bunıñ yamanlığı degil. Yani bu lafqa bizde qırımtatarca adet üzre öşek dep aytalar ve o dinimiz boyunca da haram olğan şeylerdir ve onıñ iç bir faydası yoqtır. Onıñ içün ümütnen kelecekke baqmaq kerekmiz. Halqımıznıñ közü aydın olsun, deyim, yani Cuma caminiñ. temeli atılma sebebi ile ve episi dua etsinler, Allahu Teala bizim müftimizge sağlıq-selâmetlik bersin, diniy idarede çalışqan hadimlerge de Allahu Teala sağlıq-selâmetlik, aqıl-fikir, irade bersin ki, biz şimdiki bu zamanda diniy ve milliy qıymetlerimizni saqlap qalmağa ve daa üst seviyege çıqarmağa ıntılayıq, beceriyik ögümizge qoyğan işlerimizni. Amin. İnşallah, Yüce Rabbimiz bu muqaddes büyük işlerde yardımcı olsun. Çoq sağ oluñız, studiyamızğa kelip onı yaraştırğanıñız içün ve menim suallerimge cevaplarnı bergeniñiz içün. Alla razı olsun. Rusiye Federatsiyası Devlet Dumasınıñ deputatı Ruslan Balbek yarımadamıznıñ milliy birleşmeleri ve çeşit konfessiya vekilleri ile körüşti. Merasimde Qırım sakinlerini raatsızlağan bir sıra mevzular muzakere etildi. Anda mühbirimiz Abdulla Acıosman bulundı. Rusiye Federatsiyasınıñ Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek episi bulunğanlarnı selâmlap toplaşuvnı başladı. Birinci baqıp çıqılğan sualler arasında alman etnik köyüniñ yaratıluvı ve oña topraq uçastkanı ayırıp vesiqalarnıñ resmiyleştirilüvi oldı. Bolее года назад у нас состоялась встреча с президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным. Мы там оговаривали вопрос по созданию благоприятных условий для реализации рамочного проекта Этнографическая деревня. К сожалению, вот уже столько времени прошло, вопрос, в общем-то, не решается. Концепция создания этой деревни, она, она уже разработана, в частности, нами. Ее можно дополнять, что-то убирать, но по сути остается одна и та же. Тем более, что таких примеров по Российской Федерации достаточно. Эти проекты все успешные. Поэтому э, хотелось бы еще раз вернуться к этому и получить от вас вот поддержку вот на уровне депутата Государственной Думы Российской Федерации. Ruslan Balbek qayd etti ki, yaqın vaqıtlarda bu mesele çezilecek. Rusiye Federatsiyası Prezidentiniñ yanında olğan Milletlerara munasebetleri boyunca Şuranıñ azası Eskender Bilâlov bütün milletlerni bir-biriniñ bayramlarına qatnaşmağa çağırdı. Мы должны на этих людях делать патриотическое воспитание людей. Ведь в Крыму есть, кроме Амет-Хан Султана, вот вы сейчас назвали этих людей, есть и партизаны, есть и военные. Надо как-то нам объединяться и вот такие мероприятия вместе проводить. Чтобы на греческих мероприятиях присутствовали все мы, на татарских присутствовали все мы. Ну, мы должны, мы на словах говорим, да, ну, много красивых вещей, мы должны на деле тоже это показать. Вот тогда это будет результат. Bundan ğayrı, toplaşuv iştirakçileri halq diplomatiya mevzusı boyunca söz yürsettiler. Olarnıñ sözlerine köre, halq diplomatiyası Rusiye Federatsiyasından tış Qırımnı rağbetlendirilüvi içün temel qoyacaq. То, что касается вот сейчас темы, поднятой вот в выступлении Ивана Арестовича и Ивана Ивановича, ну всех других, кто говорили о народной дипломатии, я предлагаю собраться в ближайшее время у нас в комитете, наверное, пригласим представителей МИДа. И я не исключаю, что будет очень интересно, целесообразно и полезно, может быть, в адрес Организации Объединенных Наций, в том числе в адрес ОБСЕ, направить обращение, полностью, конечно, согласованное с нашим внешнеполитическим ведомством. Вот, направим соответствующий проект этого соглашения, обращения в комитет Госдумы, в подкомитет вот под вашим руководством. И я думаю, это будет такой мощный тоже от Крыма политический ход и тот, скажем, вклад, который мы можем сегодня вот дополнить в помощь нашему президенту и в помощь нашему МИДу вот в отстаивании интересов, в том числе и российских, и Республики Крым. Milliy medeniy muhtariyetlerniñ vekilleri ile körüşken soñ Devlet Dumasınıñ mebusı Ruslan Balbek Konfessiyalarara şurasınıñ azaları ile körüşti. Din vekilleri olğan problemalar aqqında tarif ettiler. Хотелось бы затронуть вопрос о передаче культовых сооружений централизованным религиозным организациям, в частности мечети, например, Духовному управлению мусульман Крыма, по поводу конкретных, конкретной какой-то юридической программы по реализации, например, данного вопроса, который неоднократно озвучивался как главой республики, так и вами на посту вице-премьера. Ruslan Balbek ayttı ki, yaqın vaqıtlarda onıñ qabulhanesi çalışıp başlaycaq, soñra ise cemaat yardım aqqında muracaat ete bilir, dep qayd etti Ruslan Balbek. В первую очередь у меня будет приемная. В ближайшее время я через средства массовой информации, вот через телеканал Милет обязательно. озвучу. Постоянно будет находиться юрист, который будет работать каждый день на постоянной основе, и можно будет обращаться с любыми вопросами, начиная от юридического сопровождения, заканчивая помощью составления обращений либо заявления в органы власти. То есть вот такая приемная облегчит, я уверен, вот, общение с крымчанами. Вот. И, естественно, как я уже говорил, вот те контакты, которые позволяют на базе консультативно-совещательных органов вот, и в Межнациональном совете, и межконфессиональном слышать основные запросы общества. То есть, естественно, данные мероприятия все проходили под протокол, будут подготовлены депутатские обращения. Ну, основные вопросы, которые беспокоят ну, национально-культурные общины, это в основном касающиеся миграционного законодательства, это касающиеся вопросов реабилитации репрессированных народов, вот, это что касается межконфессионального совета и наших традиционных конфессий, возврат культовых сооружений, это продление сроков перерегистрации религиозных объединений. Bundan da ğayrı mebus böyle körüşüvler muntazam sürette keçeceginde vade berdi. Естественно, эти вопросы будут решаться с учетом определения периодичности встреч. С Межнациональным советом мы определились, что встреча будет ежемесячной в рамках региональной недели. Что касается Межконфессионального совета, встреча будет ежеквартальной. Но, тем не менее, это не избавляет Межконфессиональный совет в случае необходимости инициировать встречу каждый месяц на период региональной недели. Toplaşuv iştirakçileriniñ sözlerine köre, böyle körüşüvlerniñ ötkerilmesi yarımadamıznıñ milliy cemiyetleri içün zarurdır. Abdulla Acıosman, Edem İsmailov, Millet içün. Oktâbrniñ 28-inde Saq şeerinde birinci regional gençler içün Вместе serlevalı milletlerara forumı başlandı. Onıñ esas maqsadı gençler arasında milletlerara ve dinlerara yañı milliy leyhalarnı yaratmaqtır. Tafsilâtlarnı Gülnara Karimova bile. Forum ötkerilüviniñ maqsadı milletlerara munasebetlerniñ eyileştirmesi, çeşit millet gençleriniñ inkişafı içün yahşı şaraitler yaratmaqtır. Форум актуальный именно в нашей ситуации, в которой сейчас находимся мы. И вообще и все время, когда находился Крым. Крым это очень многонациональный регион, поэтому здесь надо учитывать все аспекты жизни всех наций, народностей. То будет религия, то будут какие-то праздники. Поэтому вот именно этот форум, он захватывает многие аспекты. Здесь будут исторические э, аспекты проходить. Forumnıñ iştirakçileri Qırımda yaşağan 18-den 35 yaşqace çeşit millet gençleri, milliy medeniy birleşmeleriniñ faal iştirakçileri oldı. Этот форум, объединяющий нашу молодежь, самую креативную, самую образованную, э, которые пришли на эту площадку порассуждать о своих планах, о своем будущем, при этом э, не, не акцентировав внимание на том, что они разных национальностей. Это объединяющий форум молодежи, у которых есть одна цель. Во-первых, сделать страну краше, э, благоустроить свой родной Крым, э, работать на нем, учиться, созидать. И я думаю, что следующий э, форум э, молодежный вот, вместе состоится в следующем году уже с более серьезным бюджетом, с более шире, географически шире, может это будет меж межсубъектовый форум, но идея сама сегодня воспринимается всеми. И те вот, спикеры, которые сегодня и завтра у нас будут проводить панельные дискуссии, они действительно интересны, разнообразны. Это и историки, и политики. Teşkilâtçılarnıñ sözlerine köre forum keçirmek ğayesi çoqtan peyda olğan edi. Serlevası ise toplaşuvnıñ maqsadını bildire. Такая дружелюбная обстановка. Большое спасибо организаторам. Действительно, мы как приехали, такая, мы не думали, что это будет такой прям форум. Мы приехали как бы в дружескую обстановку. Все жизнерадостные, несмотря на наш межнациональный такой коллектив. Все очень дружелюбные, все позитивные. Надеюсь, что в течение этих двух дней мы получим массу позитивных эмоций. Forumnıñ interaktiv tasil ve sport meydanları bar. Bugün gençler ve din mevzusı boyunca muzakere keçirildi. Bu balaban bir maqsat, balaban bir ğaye. O ğayege bir birden ulaşılmay. Yıllarca, belkim yüz yıllarca ketile o ğayege. Bu kibi forumlar da elbet bu ğayege alıp barğan adımlardan birisidir. Buña inanamız. Onıñ içün em iştirak etemiz bugün mında, em. İnşallah, sessiyalarda da iştirak etecemiz gençlerle diniy ceetten gençlerimizniñ havfsızlığı, yani diniy ceetten gençlerimizniñ diqqat etecekleri noqtaları, nege diqqat etmeleri kerek. Tedbirniñ birinci künü çoq milletli Qırım taqdim etildi, onıñ medeniyeti, an-aneleri ve urf-adetleri. Forum iştirakçilerini Qırımda yaşağan milletlerniñ yemekleri ile sıyladılar. Gülnara Kerimova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Bu kibi müim haberlerden ğayrı diqqatıñızğa lâyıq olğan da böyle vaqialar yüz berdi. Regional aftanıñ çerçivesinde Ruslan Balbek ve qırımtatar cemaat teşkilâtlarınıñ azaları ile körüşti. Tedbirde halqımıznıñ inkişafı içün yolları ve bu yönelişte teşkilâtlarnıñ keçirilgen işleri aqqında söz yürsetildi. İlk evelâ tögerek masanıñ başında kelgenler Ruslan Balbekni yañı vazifesinen hayırladılar ve ileride daa çoq muvafaqiyetlerge irişmege tilediler. Мы вас знаем, Руслан Асланович, с хорошей стороны, как человека ответственного, как хорошего менеджера, в первую очередь, да, и мы готовы вас поддержать. Şu sırada Ana yüregi adlı teşkilâtnıñ başı Lenara Rustamova hayırlavlarğa qoşulıp qayd etti, Ruslan Balbek Rusiye Devlet Şurasına kirgeni halqımız içün büyük ğururdır. Oçen polojitelno mne hoçetsâ skazat v dvüh slovah, çto vot mı govorili, naçinali, çto est provokatsii, gde-to est narod raskololsâ, skazal Fedor, ih vsё menşe i menşe stanovitsâ, ya za etim тоже nablüdayu, i v sёlах eto тоже Уже sglаживается. Я ж не одна это вижу. Скажите, это ж правда? Это ж правда? Но это значит результат вашей работы. Öz çıqışında Ruslan Balbek cemaat teşkilâtlarınıñ vekillerine faal noqtaiy nazarını tutqanları içün teşekkürler bildirdi. O qayd etti ki, cemaatçılıq tarafından yapılğan işler ğayet müimdir. Olarnıñ faaliyeti bizim içtimaiy turmuşımız ile sıq bağlıdır. Ruslan Balbek sözlerine köre, tögerek masa devamında köterilgen meseleler üzerinde endi federal seviyede baqılıp kete. Я актуализировал вопрос по справкам о реабилитации, подготовил проект закона, уже включил его в план законопроектной работы на осеннюю сессию. Вот это во многом упростит получение справок о реабилитации и не допустит вот увеличения сроков и нарушения пограничной вот нормы, которые прописаны в федеральном законе о реабилитации жертв политических репрессий в три месяца. Второй вопрос, который считаю тоже очень важным для наших соотечественников, в целом для всех реабилитированных, это вопрос расширения круга лиц, подлежащих реабилитации. Вот, считаю, что должны быть включены и внуки Bundan ğayrı, grajdanlıq meselesi aqqında söz yürsetildi. Mülkiyet yoq oluvı boyunca tazminat berilmesi suali de çette qalmadı. Ruslan Balbekniñ aytqanına köre, bu meselege federal bücetten paralarnıñ ayırılması planlaştırıla. Qırım birligi regional cemaat teşkilâtınıñ başı Seytmer Nimetullayev daa bir müim mesele boyunca çıqışta bulundı. Onıñ aytqanına köre, Aqmescitteki ava limanı Amethan Sultannıñ adını taşımaq kerek. Onıñ meselesi uje on yıldan ziyade aytıla, netile. Onı, mına, bekim Ruslan İsmailoviç Moskvada deputatlarnı közleştirip, baştırmetse, yapılsa bek yahşı olur edi. Ebet, o eki kere Karhaman öyle yollarını keçti, netti. Men de bek bekleyim. Alla qısmet etse, olsa yahşı olur edi. Körüşüvniñ neticelerini çıqararaq, Devlet Şurası başınıñ muavini Remzi İlyasov öz tarafından federal akimiyet ile çalışmaq ve qol tutmaq kerekligini qayd etti. Onıñ bildirgenine köre, bu iş yarımadamızda yaşağan milletlerge bütün meselelerni çezip, barışlıqta yaşamaq imkân berir. Но мы однозначно вместе, касающиеся наших проблем, я думаю, мы найдем здесь силы и взаимопонимание, чтобы вокруг проблемы объединиться и общим, как говорится, с усилиями, скопом, значит, оказать, ну, дать такую поддержку в диалоге и продвижении, и позиции, как говорится, крымских татар, чтобы те или иные законы и нормативные правовые акты принимались во благо Республики Крым. Tögerek masanıñ soñunda Ruslan Balbek qayd etti ki, böyle kibi körüşüvler qırımtatar halqınıñ meselelerini federal seviyede çezmek yardım etecek. Bu kibi körüşüvler ise er ay ötkerilmesi planlaştırıla. Sabriye Halilâyeva, Enver Rumşeviç, Millet içün. 15 yaşındaki Alina Temirkayeva evge qaytqan zaman tesadufen yol naqliye qazasından zarar kördi. Facia oktâbrniñ on ekisinde Saq şeeriniñ Degtâröva ve Fontannaya soqaqları çatışmasında altıncı mektep yanında yüz berdi. Qıznıñ başı yaralandı, onıñ neticesinde o koma vaziyetinde bulunmaqta. Qazanıñ neticeleri ve qıznıñ alı aqqında Ayşe Şulakovanıñ levhasında seyir etiñiz. Oktâbrniñ on ekisinden berli Alina Temirkayeva Saq rayonınıñ hastahanesinde buluna edi. Anda oña ameliyat keçirildi, qafa kemigine eki taraflı trepanatsiya yapıldı. Oktâbrniñ 21-nde çıqış reanimatsiya bölügi Alinanı Cumhuriy bala klinik hastahanesine yetkizdi. Postupila ona s tяжелыми травмами черепно-мозговыми. Состояние девочки также расценивается как тяжелое, расценивалось. Вот. На данный момент состояние, опять же, девочки, да, крайне тяжелое, нестабильное, обусловлено именно тяжестью черепно-мозговых травм. Проводится пока что интенсивное лечение в нашем отделении. Qızçıqnıñ babası Ernest Temirkayev haber etkenine köre, araba qazasında Saq rayonınıñ Orehovo köyünde yaşağan sakin qabaatlı. O, beyaz Toyota aydavcısı olaraq büyük sürat ile ketkeni sebebinden qazağa oğradı. Başqa arabanıñ aydavcısı ve maşnada bulunğan adamlar da yol naqliye qazası neticesinde zarar kördiler. Toyota Rav четыре. У нее была помеха справа, она не пропустила машину Шкода. И они столкнулись, две машины столкнулись вместе. И рядом проходившая наша девочка ее зацепила. Моя дочка в очень тяжелом состоянии. У нее большая травма головы, в коме, пока себя не приходит. Alina Temirkayevanıñ qartanası ayta ki, qızçıq maşnalardan qorqıp, er daim yolda pek muqayt ola edi. Мама говорит, если мы вдвоем идем, она маму, наоборот, отдергивала назад. Вот до того она. Значит, она видела эту машину, может быть. Она не могла идти вот к этим машинам. Вот как они ее зацепили ее, я не знаю. Uruv neticesinde Alina qaza yerinden bir qaç metrge attırıldı. Qızçıqnı tek 15 daqqadan soñ taptılar. Проходила какая-то женщина, увидела, что в стороне еще рюкзак есть, и нашла там девочку и вторую скорую помощь. Только потом, через какое-то время, до нее добрались. Saq şeeriniñ Degtyarevo ve Fontannaya soqaqları çatışmasında qaza olğan yerde kerekli yol işaretleri ve suniy obalar, yani lejaçiy politseyskiy degen şeyler yoq. Bu havflı yerde bir qaç metr uzaqlıqta ise altıncı litsey mektep yerleşe. Mariya Afonina avariyanıñ şaatı oldı. Onıñ sözlerine köre, bu çatışmada endi qaza yedinci kere yüz bere. Çeşit idarelerge muracaatlar cevapsız ve diqqatsız qaldı. Последняя авария, когда была, я стояла, крутила соки, так мне банка с рук вылетела, мне показалось, что меня ворота сбило. Такая была страшная авария. И дедушка мой закричал, я думала, что его машина сбила. Вот. И тут же я выбежала, смотрю, машина перевернута, ребенок стоит в крови, вытянули ребенка. И женщина лежит, девочка, вернее, лежит, эта девочка молоденькая, которая это самое, лежит рядышком. Saq şeer memuriyet başınıñ muavini Şerif Osmanov qayd etti ki, bugün yol işaretleri qoyulıp başladı. Olar yol areketini tertipke ketirir. Это будет ну, пять светофорных комплексов Т7. Это такие с желтым сигналом по улице Строительная, по улице Дегтярева. Также это будут искусственные неровности в количестве 12 штук, в народе называются лежачие полицейские. Это также улица Строительная, улица Дегтярева установлены. Сегодня уже столбы под светофоры ставят в городе. В течение 10 дней будут полностью установлены вот все те знаки, которые сейчас перечислил. Это не только вокруг школы лицея, это еще и вокруг школы номер 2, которая также находится на этой улице, на улице Строительная. Qırımtatar faal iştirakçileri Temirkayevlar ailesine maliyeviy yardım toplanğanını aqta ilân ettiler. Maddiy yardım köstermege istegen insanlar içün qızçıqnıñ anası Temirkayeva Liliya Asanovna adına rekvizitlerni beremiz. RNKB 22 00 02 01 06 23 94 62. Ayşe Şulakova, Dmitriy Nizavoy, Akim Bekirov, Millet içün. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresinde merhametlik hayriye aktsiyası çerçivesinde ağır hasta balalarğa paalı tedaviylenüvde maddiy yardım kösterildi. Ağır hasta balalarnıñ ana-babası ile Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev şahsen özü qonuştı. Hayriye aktsiyası çerçivesinde ağır hasta balalarnıñ tedaviylenmesine sadaqa paraları toplandı. Merhametlik hayriye aktsiyasınıñ fondunda yollanılğan konteynerler ile paralar tükânlarda yerleştirilgen edi. Qırım musulmanlarınıñ müftisi acı Emirali Ablayev saqat balalarnıñ ana-babalarına Yüce Allah tarafından berilgen sınavlarnı munasip şekilde keçmege tiledi ve tedaviylenüvde iç bir sebeplerden ümütni coymañız dedi. Kendiñiz çekmeye oldığıñız qadar arabañızı çekiñiz. Çekemedigiñiz vaqıt, zorlandığıñız vaqıt, qıynaldığıñız vaqıt mutlaqa buraya keleceksiñiz, oturacaqsıñız, qonuşacaqsıñız, derdiñizi añlatacaqsıñız. Menim böyle derdim bar. Men buraya çekebildim ama bu yan yapamayım, zor diye añlatmaq kereksiñiz. Kendi kendiñize qapalıp da ağlay-ağlay oturmadan bir şey çıqmaz. O, siz kendiñizi duydurmasañız, insanlara buraya kelip añlatmasañız, sizi eviñizde kimse eşitmez. Onıñ içün zora qaldıñız, böyle pıçaq kemige dayanacaq qadar beklemeñiz. Merhametlik aktsiyası çerçivesinde maddiy yardımnı almaq içün Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresine kelip ariza yazmaq kerek. Hasta balalarnıñ anaları müftiyatqa teşekkürlerini bildirdiler. Ya uznala, çto segodnâ müftiyate dayut pomoşç nujdayuşimsâ i bolnym detям. Ya prişla süda, kak bı, tak kak mı nujdaemsâ seyças pomoşçi. И у меня больной ребенок. Мы ездим два раза в год на лечение в город Днепропетровск. Нам нужна регулярная материальная помощь, и в связи с этим мы пришли в Муфтият. Oğlum 14 yıldan berli hasta, hasta. Şimdi o 28 yaşında, 14 yaşında hasta oldı. O bek güzel muzıkant edi. Şimdi ayaqları zayıf, zorman cüre. Er vaqıt paalı ilâclermen qullanamız. O ilâcler ayaqqa tursattı, Allağa şükür. Yataq bala edi, bir yarım yıl töşekte yattı. Şimdi, Allağa şükür, cüre aqsanıp. Nu, ilâcler, er vaqıt ilâclermen yaşaymız. Men özümden ve adamlardan Müftiyatqa teşekkür bildiremen. Şu qadar saqat balalarğa, bizim milletimizge qıyın vaqtında şu qadarlıq yardım etkeni içün, inkişaf etkeni içün. Qırım musulmanlarınıñ diniy idaresiniñ hadimi Zenife Veli aktsiyanıñ neticelerini belgiledi. İşte, bugün bizim diniy idaremizde Merhametlik aktsiyası çerçivesinde yigirmige qadar insanğa yardım, maddiy yardım berildi, darqatıldı ve 310 biñ rubl miqdarında paralar bu 20 insannıñ arasında bölünip, işte, berildi yardım. İşte, künde bizge musulmanlar muracaatnen bulunalar, keleler, arizalarını yazalar, yardım isteyip. Bazı qorantalarda hasta balaçıqları ola, bazı qorantalarda, işte, bilmeyim, yanğın ola ve evsiz qalalar. İşte, böyle insanlar da bizge yardımğa keleler. Ve er bir musulmanğa biz yardım etmege, yardım qolunı uzatmağa tırışamız ve bugünki qadar, bugünge qadar iç bir musulmannı biz Boş qolnen yollamadıq, Rabbimizge çoq şükürler olsun, er bir kelgen insanğa qolumıznen kelgeni qadar biz yardım etmege tırışamız. Merhametlik hayriye aktsiyası 2009-ncı sene başlandı. Bu vaqıttan berli şimdiki künge qadar on million rubleden ziyade para toplanıp, muhtac olğanlarğa darqatıldı. Fadime Seytmamut, Enver Rumşeviç, Millet içün. Qızıltaş qırımtatar futbol taqımı bu mevsimde nevbetteki Aqyar taqımına qarşı maçnı keçirdi. Oyun Bağçasaray Drujba stadionında olıp keçti. Bu, Qızıltaşnıñ ev meydanı. Maç nasıl esap ile yekünlendi, bizim mühbirimiz Nariman Tarsinova bile. Oyundan aldın eki taqım futbol meydanda sport meşğuliyetler keçireler. İdmanlarnı Qızıltaş taqımınıñ ekinci idmancısı Enver Seydametov keçire. Bu vaqıt ise meydanda bayraqlar yerleştirile. Bir qaç daqiqadan soñ taqımlar arbitrler ile meydanğa çıqıp, bir-birini selâmlaylar. Niayet, arbitrniñ sızğıruvı eşitile, demek, birinci taym başlandı. Birinci taym kergin müitte keçti ve birinci top Aqyar taqımınıñ qapularına kelip kirdi. Golnı Sultan Kuşanov urdı. По началу чемпионата был защитником крайним, но тренерский штаб пересмотрел свое решение и решил, что мне лучше играть впереди, полузащитником или нападающим. Сегодня они выпустили меня, и я показал, что я могу. Забил гол. В этом чемпионате, да, это первый мяч, который я забил. Ekinci taymnıñ birinci 15 daqqası Qızıltaş taqımı içün ağır keldi. Amma oyuncılar özüni qolğa aldılar. Penalti şekilinde qazanılğan ekinci golnı Vladislav Tsoy urdı. Oyunnıñ soñunda golnı Marlen Ablâtifov urdı. Какие могут быть впечатления, когда команда побеждает? Только положительные эмоции, как бы у нас в команде спасибо, потому что, говорю, у нас был промежуток времени, который на протяжении мы четырех матчей проигрывали. Как бы и мотивационный как бы, характер носил матч, и технического, тактического плана как бы, очень важен был матч. И как бы, я думаю, Севастополь очень хорошая команда с хорошими обычаями футбольными, спортивными обычаями. Ну вот, как бы, мы добились положительного результата, это самое главное. И по игре, как бы, я думаю, что мы не уступили вообще ни в чем. То есть был какой-то провал 15 минут во втором тайме, было так очень положительные эмоции и качественная игра. Qızıltaş taqımı tek birinci mevsim oynay, amma endi böyle güzel neticeler köstere. Тренировки проходят, то есть, ну, три раза в неделю тренируемся, интересные тренировки. И постоянно, конечно, улучшается, э, то есть мы сыгры, то есть сыгранность появляется, потому что недавно, недавно только сформировалась команда. Вот, то есть узнаем друг друга. Sekizinci turdan soñ Qızıltaş üçünci yerge köterildi. Taqımnıñ esabında endi dört ğalebe bar. İleride taqım daa çoq maçlar keçirecek ve ümüt etemiz ki, çoq ğalebeler qazanacaq. Neriman Tarsinova, Akim Bekirov, Millet içün. Yedi kün programması soñuna yetti. Siznen sağlıqlaşıp, eyi aqşamlar tileyim. Qayğı ve keder aileleriñizde iç olmasın, evleriñizde daima uyğunlıq ve sevgi müiti üküm sürsün. Efirde körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız.